zoo li hnub hmo li no txom zoo li hmo ces dab hauv tom hauv pes kuv tsis hu, dab ntug zej ntug zos los kuv tsis hu, nkaum xij rau txhua nyuj hmo neeg los kuv tsis hu, kuv tsuas yuav hu Kab Vas Nyeem hauv lub zos. Cov nom zej kuv nom zos Kab Vas Nyeem hauv lub zos no, ntxum dog ntxum hlau ntxum dog cev pim. Leej twg nyiam mus khawm tau. Nruab zoov mus nruab tsuag, yam kev yam ncua es nruab liam kev nruab teb lawm los. Sawv daws mus khawm, zoo tiag tiag li. Xeeb Nyeem Vam sawv txiab niag qhov coob tsis nkees, kuv txhom yuav hu es Kab Vas Nyeem hauv lub zos no. Ntxum dog ntxum hlau ntxum dog cev pim mus lawv tsis muaj paj, lawv tsis nrhiav paj, yog tas qhov twg rau kev kawm ntawv kawm ntawv. Muaj paj es cas tam dab tsi lawm. Lub koom teeb li yau, zoo li hov. Kab Vas Nyeem lub nom txwm ua nom laus nom tib nom thawj los rau hauv lub zej lub zos lauj, los kov txwm los kov txhua. Hnub no ces hnub mus ua vas mim, hmo li no yog hmo mus ua vas nyem ces ntxum dog ntxum hlau tib tsaib li no los rau nruab vaj rov li hlo los rau nruab li se. Rov qab hais dua ib zaug cov pog cov yawg cov niam cov txiv sawv daws, leej twg yuav hu nkauj hais kwv txhiaj sab raj sab nra los los dag kis lawm peb mam tau tswb qw na. Thoov kaim kuv twb hu rau xeem Vwj ua ntej mam li txog rau tsev xeem Vaj ntawd. Hnub no ces yog hnub mus hu lawm, hmo li no yog hmo mus hu hlau, hnub no ces yog hnub mus nom tsiab, hmo li no yog hmo mus nom txhu, hnub no yog hnub mus ua vas nyem lawm. Kuv yuav hu rau tsev xeem Vwj no ho cov pog laus thiab yawg laus lawm, cov niam nqe cov txiv ntxum dog ntxum hlau mus seev rau kev tom seev rau kev tuag, seev rau kev ntsa kev dim ntxuag lawm los cia li sawv tsees los tsev lauj, los nom tsiab nom txhu los rau nruab vaj nruab li se, los nyob ua luag txwm ua luag laus, los nyob txhiab niag puas xyoob tsis mom mob, txhiab niag puas xyoob tsis mom nkees, ntxum dog ntxum hlau es ntxum dog daws ntxum pig. Cov tub hluas lauj ib rab neeg lauj, niaj hnub mus ua laib rau luag zem, niaj hnub mus ua laib rau luag zos. Rab neeg laib rau luag zem luag zos luag teb. Ob txheeb mus thiab mas. Kuv tab laj hais, kuv hais ob txheeb mus thiab mas. Siab zog. Niaj no hais cov ua nyiaj luag zog koj thiab na thiab. Ua laib. Cov ib rab neeg ho pom laib pom tso, tsis los mus tu siab tu sau lub tsis zog. Saib npua tshuav nyiaj ob txhiab peb txhiab no. Yog tuav xov tooj yog koj tsis mus twg na? Tsis paub tuav xov tooj.